Ka min cu Ṭial Ling a si. Hakha nulepa hna nan sinah lawmhnak bia chim ka duh. Hakha NLD party in Pyithu Hluttaw Kuzale palai dir dingin Hakha mipi nih Hakha peng vialte nih dirhmun nan ka pek caah tampi nan cungah lawmhnak ka nei ti kha a hmasa bik ah chim ka duh. Cu dirhmun phan dingah a ka cawisangtu kan biakmi Pathian, Bawipa Pathian cung zongah lunglawmhnak a um, a min thangṭhatnak um ko seh. Calawng si loin thlacamnak in siseh, cun thazaang dangdang le ruahnak peknak le chim khawh lomi, theih khawh lomi bawmchantu vialte nan cung zongah hika hin lawmhnak bia chim ṭhan ka duh rih. Keimah cu atu ah Pyithu Hluttaw Kuzale ah Hakha peng aiawh in ṭhutdan ṭhutnak ka hmuh bantukin Hakha mipi le Hakha peng caah ka si khawhnak tawk in rianṭuan ding cu kaa tim. Cu rianṭuan ning kaa timh tikah pakhatnak ah Pathian nih lamhruainak pek dingin thlacamnak in rak ka bawm rih ko tiah nawlpat kan duh hna. Culawng si loin ka rianṭuannak ding a tlamtlinnak hnga dingah mipi nih dawtu vialte nih nan umnak hmun in bawmhchanh le cucun thazaang pek le cucun ruahnak pek in rak ka dirkamh rih ko tiah sawm le nawl zong kan duh rih hna. Cucaah rangha ding caan ah ramkhel rian kan ṭuannak dingah kanmah palai pawl le cun khika i Chin State i rianṭuantu hna lawng si loin mipi nih kanmah kan sinak, kanmah kan dirhmun zawn in kan ṭan cio ding le ṭuanvo kan lak cio ding kha kan sawm hna i cutin kan ṭanṭi cio ding a si ahcun kan khua kan ram zong hi ṭhanchonak a hmu hrimhrim lai tiah kan zumh. Ram kan ser tikah khua le ram rian kan ca rian kan ṭuan tikah pakhat lawng in ṭuan khawh a si lo. Bu khat lawng zong in ṭuan khawh a si lo. Khrihfabu kip le cun mipi kip nih kan sinak zawn in kan ṭan kan lak cio ahcun ṭan kan lak cio a si ahcun kan ram cu a ṭhangcho hrimhrim lai tiah zumhnak ka nei. Cun atu ah NLD party nih Kawlram pumpi huap in teinak hmuh a si ti cu a fiang cang. Cuve bantukin Lairam le Chinram le kanmah Hakha peng zongah NLD party nih teinak kan hmuh tikah hin hihi mipi lungthin cungah kan rampi cu a thleng cang seh ti an duh kan duhmi cu a fiang chin lengmang tiah ka hmuh. Cucaah cun kan rampi thlennak dingah a biapi tuk timi mipi nih kan cohlan bantukin hmailei ah hmunkhat te ah ṭan ṭin party suai data suai si loin party vialte a fon dih si a bawm dih si tiah kan sawm hna. Cun mipi vialte nih a bawm ṭhan dih si tiah sawm kan duh hna. Hmailei ah kan lam tluannak dingah Pathian nih lam kan hruai ko seh. Rak kan dirpi rak kan dirkamh rih ko timi chim bu in ka bia ka donghter lai. Tampi kaa lawm. A hlei in chapchih ka duhmi cu hika dirhmun phan dingin a ka bawmchantu vialte nan cungah hin lunglawmhnak bia chim ṭhan ka duh. Cucaah hmailei ah a hlan atu bantukin nan ka dirkamh bantukin ka rianṭuannak ah rak ka dirkamh rih ko u ti kha nolh ṭhan in sawm ṭhan kan duh hna. Cucaah kan khua kan ram zong cu ṭhangcho sehlaw Hakha khualipi cu Chin State i myodaw a si bantukin Hakha khualipi a ṭhancho ahcun Lairam a ṭhangcho tiin kan hmuh. Cun Lairam ṭhancho ahcun Kawlrampi a ṭhangcho tiah ka hmuh. Cucaah cun Hakha khua ṭhanchonak dingah a bik in Hakha i a ṭhutomi vialte ṭuanvo kan nei timi kha chim ka duh. Culawng si loin lamhla lamnai ummi ramchung ramleng ummi hna zong nih hi kan khua kan ram ṭhanchonak ding ah hin fakpi in kan dirkamh law ruahnak kan pe rih ko u tiah chim buin ka bia ka donghter lai. Ka lawm.